Spirit, come in, change our hearts, Lord, fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere. Talo. Oli ao mātou loto le tua I la uafio e le au noa. Awa o oelo mātou ta mai te leo te tausi. E te pule ao I le soifua ma le ono o lau whanau. Na e leo I mātou
malutia lo mātou ola o momoe le nā pō te mā. Se ia ulia le nei malama o le TAEAO fou, o le aso e whao pōpoina I aso whaitauina o le ola. Ai le ngata I leo le malosi fou e wha wawai fi au mga luenga. Ia male malo lo ina o le loto le anganga ato male tino lo mātou atu. O le wha malo lo ngasili na mai e lau fio ia te I mātou. Wa afu ai o na mātou to e aulia I le manuia male fia I le nei TAEAO fou. Ia vi ia lo suafa malu lo mātou te mai. Le atuan mātou talo, anga le leile nei aso le amataina o le au unanga. Le ngata fo I leo fe au mga luenga fe anga iai ma lo atu nu nei. Ia te talo atu malafo I atu ia te oe. E whaiafua pe au noa I mātou ma lo wanganga pa ia. Ai wha mole ta mātou sia I mātou anga le lei, wha manuia la ua fio. Kawa masauwina I mātou le mana o lo toto Yesu Keriso. Talo I la ua fio I le nei TAEAO le ali ie, I le amataina o le o unanga ma le porkalame, whau umai le mea whainga luenga le atua, ina ia ala tuai le finangalo la ua fio le nei TAEAO, ai aina manu maloina, ni loto manianganga, ia walawa oe malau whaolatanga le atua. Whamanuia le Klopo Kingdom TV lo mātou atua, whamangalo I mātou, I lo suafa Yesu le li whaola wole ma wala au tuai. Amen. Amen. Ja, whaatalofa ma ofa alofa atu lau porkalame o le MALU TAEAO FAALEAGAGA. Ia I le nei fo I TAEAO fou. I le ala whai mai I whanunga le leo le pa ia mawalunga se o tātua tunu pele o Samoa. Malo le soifo manuia. Malo le langi e mama. Ia, malo fo I le tawata I le nei TAEAO fou. Aso luas fu mal fale nei o Iulai. Ia, tātou wanga atu I masina whai ufo I o le nei tausanga. Le alofa maleanga le lei. O lo tātou tāpa ausilio I le langi. Ua mawhai ai o na tai mailo o to soifua. Ma se ola I le nei TAEAO fou. Tātou wha manuina wha tasi la le alofa maleanga le lei o lo tātou atua. I le nei TAEAO. Awa o ia ua foa I le ola ma le malosi le soifua lau le lei ma le soifua manuia le soifua maloloina I le pa ia mawalunga o sio tātou atunu whaatalofa atu ai le tāpua inga mamalu anai o tātou tamā matina mātutua o lo pō le whala maula le mulila ea wālava le whianga iai o le pa ia mawalunga o sio tātou atunu I whi au mga ruenga masani o le aso ma le aso a wao le mea mauti noa ana le se noa le nofu tatalo ma le nofu tāpua ia au sina o sio tātua tunu o ta mamati nā mātutua ele I le manuia pea e malo ia whaiva o whaatama so ali inga whianga iei ma le pa ia mawalunga o sio tātua tunu o le ngata I lea o le whanau ia o onga le fo te amatalia o onga a le whanau I ni usila nei ia fa malo fa afetai I la o tau titi whaitama la o tau mata whaioi la o tau ngalue nga whai I le aso ma le aso o le nofu talo matapua ia le alo ai o whanau I a o onga o le nei foi kuata whai o le tausanga momoli le wha malo momoli le wha talofa I au na tutofia le atua lo la tau nofu talo I le ao ma le po tapua ia la tau whata atu I luma o le atua o whi au mga aluenga o whianga iai ma lo tātou atunu I le aso ma le aso I le taimi ma le taimi a wā o le mea mauti noa o le nofu tatalo fo I au na le atua I lea whatawhaitaulanga ma lea whatawhaitaulanga I lea fioanga ma lea lalawhanga manui ai fo I a lava singa whianga iai ma tangata malava o seo tātou atunu e le ngata I Samoa ia o New Zealand nei ia maso se vaenga o le nei lalolangi o lo whapeo na au mauma papa au ai ia le lo se o tātou atunu ia whaatalofa ma o whalofa tuai lau porkalame o le MALU TAEAO FAALEAGAGA mai lunga o le alaata a le Klopo Kingdom TV whaatalofa atu fo ia te I lātou o lo whapeo na iai
i Samoa, i le ai o tangata mātutua i mapu whangalele, talo whai, malo lava le ono sai, malo fo i le nofu talo, malo fo i le Faataotoa, whaafetai fo i a te i lātou, e o lo whapeona whiangai ma le ngā ruenga whita ma le whaingata, ia o le tausia ina ma le waainga le lei, o nei o tātou tangata mātutua, o lo au mau, ia whaapea fo na nonofo, i mapu i whangalele, i vailele, ia whaatalo whaatu fo i lea, ia te i lātou umaram, lo whapeona whiangai ma le whatu a inga tausi. Ma lo whai o le whaiva, ma lo le tautua. Whai mai le upo e masani ai i tātou, o le ala i le pule o le tautua. Wha maoni i mea iti, ma whaatawa e whae aina o tau ma tātou uma. E le atua pe a whai tātou te wha maoni i le whaatawa ale nā, ne i vai mawalalo se tas. I lau ngā luenga whai i le aso, ma le aso, a pia na le usu le maumanga, usu le sami, usu i tua le tūnoa. Ia aua ne ngalo ai, na whae aina le tamaititi, ma wha uina le tamaititi e whai matupu, a o laenga lue i le whaatoanga, pewa ai manua lona tamā se i tulou. Ia o le whaatalo whaatuai lau porkalame le nei TAEAO, ia te utou malawa, i le suafa manu malolo tātua li o Iesu Keriso, i lato uma o leo wa amatalia i whiau mga luenga o le nei aso, malole uswai. E malulua TAEAO, ia le ngata i leo nei atunu, uswa i le malulua o le TAEAO, ia whapea fo i le pa ia maulunga se o tātua tunu i Samoa, ma so se vaenga lava o le nei lalo langi o whea lava le meo e mafuta mai ai i le tātou porkalame, whaatalo whaatu le suafa manu malolo tātou ali o Iesu Keriso. Aptos whaatalo whai woma paanga le tātou alaata o le Global Kingdom TV, pai pēr malatou alaata, le nei alaata e whaalongolongo ma mata ai, i se whiau wha malosi, mai au nā le atua, e tā oso i nai fo i le whainga malanga, ma le wholaunga, au iai i le nei tausanga lua o lua wha, i le anga atu i lona whaai wina. Whaptoa las whaatalofa i le sunga i le whaatonu, sunga le whaawhiangainga i a Pastor Mikael Pureta, ia marwhalitua i a Sarah, ia male ainga, ma lo le Faataotoa, ma lo fo i le ono sa i le wala wina i lau sunga le whaatonu, ia po lau sunga i le whaawhiangainga. Whaatalofa i le au ngā lurue o le nei fo i alata, ma lo le tauatai, ma lo le whaamalosi. Ia, o le nei TAEAO, a whaia o iai se mawhatianga i lo loto. A whai o iai se whaanoa noanga. A whai fo o iai se mea olo e mo mia se whesoasoani. Te loa ina o i loa e le tamaitite o tā vita, po le tangatale o tā vita, o lo o lama pēr saulo i a te ia. E le i whaavai vai. Ti ngāna i loa o le oti le mea lai tuli ai o ia e sauru. Le hafo i le mawhatianga o la ia te ia. A whai meina o le whaasanga nea o tā vita, wala au i le atua. Wala au i le atua. E le i whapea na tau alu ia le to ino tā vita i se isi lava. Le meina wala au a tā vita i le atua. Le meina tala tā vita i le tusa le salamo. Lima sfulu marifitu me le tua ia e alofa mai ia te. Ia e alofa mai ia te au. Awa o whaatua lava ia te oe. O te whaatua fo i le paolo o a pa au se ia mawai atu nei mea leanga. Nei aseis. Ele isulu a tā vita i tangata e ono se lau na alumaria. Ele isulu fo i tā vita i le tupo o kata. Le to ina o le tupu o kata le to ina o akisa. Le ai, na suru sa o ata vita i le atua. E mau ai le malo longa, e mau ai le fesoa soani, o mawhatianga o lona loto. O le hafo i le whita ma le fesoa ina o i ai le sāwalinga i le nei TAEAO ma le nei aso. O hafo i whawhita auli o lo whapeo na whiangai pēr ma oi i aso uma, maso uma. Me ina ua pu e felicitia i a tā vita. Ai mo moli atu i lumo le tupu o kata.
ai alanga tawita le salamo e lima sfulu maliona fai mai o le aso o te matau ai i le atua. O le aso leo te whaatua ai. Vai, ele i whaapea ne tawita i ana tamai na la tō o le ale me fai. Leo o pue, wa o popole, wa o fefe. Le ai. Na whaasanga tawita i le atua. E whaamanatu fo i la i lau por kalame le nei TAEAO. Wa mea umolo ui e le sāvalinga. Tātou wala au atu i le atua. Nanga whai mele tala ale profeta o Isaia. Whaalata atu i le atua. Ona whaalata mai le o ia wala au atu i le atua. Manu o maua o ia. Taimi nei o tātou, awalawa nei o tātou whaamama oa. Langa whai mai e le alu ese le atua. E le samali ese le atua. E tasi lava le mea iai le atua. Ai ala na mamao le atua mai tātou. Ona o tātou. O tātou whetā ngofi, whaamamao le atua. Ai whai le mea na. Whai le mea na. Mana o iai o tātou loto. Ai ngalo ia te i tātou. O lo o tau alanga mai ma wala au mai le ali. Whaalata mai se ua tali. E whaalata mai se ua whawhine. Na o au lava e te malolo ai. Na o au lava e te mapu ai. Na o au foi e te malu ai. Leanga whai mai le tala le salamo. O le nofo le mea lilo. O iai le sili ese. E malu o ia. I le paolo o na au. Ai na ua tau mawhai fo i le li o Apisaloma. E fo ua le malo i lona tama. Ia o whena iai. Na alanga le to ina o Tawita i le atua. Whai mai. Na ovala au ia i ova i lo leo. Ua whaafafonga mai fo i o ia te au. Mai lona maunga pa ia. E whaafonga mai le atua i lau alanga. E whaafonga mai le atua i lau wala au. E sila mai le atua i lo loto. Pese i lo mana onga. E mai lea. Ona tali mai leo le atua. Ia te i tātou i le nei TAEAO. Ia o le nei fo i aso. Ia maso umoro tātou fo launga. Ma le tātou sāvalinga. O iai i lunga o le nei fo ngā ele. Toe lima masino o tutoe o le nei tausanga. Ia e whaingo fia lava ona e tupu whawhita auli. E tupu whita ma whainga tā o le sāvalinga. Pe a whai tātou o ese ma le atua. A whai tātou te mamau ma le atua. Pe tātou te whaatanga nisi me e oso whaia lo tātou sāvalinga mo lo tātou olanga. Ona tutupu leo whawhita auli to tonu ia te tātou. Ai aua nei ngalo. O loo whaatalitari mai le atua. Iesu ke riso i le whaitoto o lo whale. O loo tui, ma wala au atu i a te oe. Te tala mai le whaitotoa. Ai se i o ulu whale atu. Ta te tali sua whaatasi ma oe. I la Iesu le to ina pupu. Sauilalo. O le aso le nei. Ta te whaatasi ai ma oe i lo whale. O le ale leanga. O anga sala na tātou whaia. Ai afa mawalalo tātou loto ma tātou wa e atu se la au tātou wala au atu i a Iesu ke riso Iesu o te fia wa ai i a te oe Iesu o fea oe Iesu a fio mai wha mole Iesu ona alanga mai leo lo tātou li whaola sau i lalo o le aso tā te whaatasi ai ma oe i lo fale e le maua i a te oe le nā loto ma le nā anganga na nau ai le to ina o sa kaiu ina ua whaalongo o ia i tala a ave o Iesu ke riso na tupu ai le ngā lala i a te ia i le fia ai ma le fia inu ta lofa i a te au ua o fia ai ua o ngā lala le nei anga sala te leo te whaia ua o ngā pātia ua o mawhatia a leo o whaalongo i le tala o le tangata e lave ina au mai le loloto o le anga sala ona o wae ai lea i le la au o te fia matamata. Aia e atu le to ina i le la au. Ae la vea i ai o ia i lea la vaso. Wai se la au tātou te wala au ai i a Iesu ke riso. A fio mai e nofo tupu e a vea o ia e whai mali i ma whaola i a te tātou. Whamanianga o aso soifua o ai se tasi ua a toa le nei aso se tausanga whaopopo i lona soifua ia anga le lei atu le tua. Aua ne ngalo ia te oe le wawenga le nā wo whai e le atua le soifua ma leola.
O le atoanga o se tausanga e whaapopo i aso whaitawina o le soifua ma le ola. Le matautia ma le siri ese o le atua. O te iloa e whamana tupea e lau por kalame le te whetalainga le atua le tusia auenga. Whai mai o le alofa tu no o le atua. Ua ia le whaumati ai i tātou. A o lona alofa muti vale e fau pea i le aso ma le aso. Le alofa muti vale le na, le alofa tu no le na o le atua. Ua ia tai mai ai lo soifua. Wa lai o na mawhai o na atoa se tausanga whaopopo i aso whaitawina o leola. Anga le leile atua, maua nisi tausanga se tele whaopopo le soifua. E whaawawai whaiva matiute ia mawala awina. Ua tutofia i e le atua. Whai mai le tala o tātou o ave fua o le malo o le atua. E le o tātou o ni ave fua po tātou o se whailoa le lalolangi. Tātou o whailoa ma whaalauiloina le malo o le atua. Ai a fua o na whaale tonu le malo po le kingdom o le atua. E mafua fo i a te i tātou. O tātou o lo mua, tāla i atu, matala i atu, matala i atu. I lea fale, ma lea fale, ma lea ainga, ia, ma lea e kālesia, ma so se mea i lungo le ala. E te whailoa tuai le malo o lo tātou tāpa au sido le langi. Ia, o ai fo inisi o nei o tātou ainga, whapeo na whiangai ma mawhatianga, o na o whaanuanoanga i le wala au pa ia le atua, o te tala ai mawhutanga pe le mama e le maliu maleoti. Whaamawhana atu le anganga o le atua. O le upu masani lava ala upol kalame, o le aso le maliu, o le aso le oli, o le aso le fia, le anga whai mai le tala le tusipa ia, sili atu le aso e oti ai, nai lo le aso na whanau mai ai. A o la iopu, na foa i mai e le atua, e toi ave ese ina fo i e le atua, ia wha manuina, le suafa ma malu o lo tātou atua sili ese. O ai fo inisi wa whapeo na motsia maftanga o no ni whaalawelawe whaafuosei, ia peo na iese whaalawelawe tupu mai si o tātou atunu o sa mo se tasi o malu o le malo whai o le whaiva, ia tātou no whatatalo, mo se o tātou atunu. E manui ai whaiva matiute, e le whaingo fie fo i le ngā luenga whita ma le whainga tā, whianga i ma malu o le malo e le ngate i Samoa, ia so se vaenga o le nila lolangi, le anga e tauto lava i le oti. O le mea lava e aluatu e maliu ai, ia o le whaingata le tautonga na tauto ai i luma o le atua. Ua ofo uma le ola, e au auna ma tautua, e la vea i ai, ia tangata uma lava. Awa o le whaarupenga lea, o nei o tātou tangata o lo whainga aluenga, i le ofisa o leo, whai mai o i lātou o malu o le malo, ia, talo le whaamawhanwhananga le atua i le tina ma le whanau, le ngata fo i leo mātua, ia ma ainga umalawa, i le tō e se ai o le maftanga, ia ma le sunga ia so di malo, peni amina, ia, ona o le whaalawelawe na tupu mai, ona o le whianga iai whi au ma ngā luenga, ua totofi ai o ia e le atua. Anga le leifo i le ali, malutia, ia le soifua ma le ola o nei o tātou tangata, o uso matua whaafine, o lo whaapeo na whainga luenga i le malu o le malo, po le ofisa o leo i Samoa, e le toi whaingo fie, le nei vai tau o le soifuanga. Whia fo i se Samoa, o whaapeo na whainga luenga i le ofisa o leo, ia ma le ofisa o whalepui, i nei atunu uma so se vaenga o le nei lalolangi, o le tatalo o lau por kalame, i le mana o le toto o Iesu Keriso, e maluti ai o tou, i le suafa fo i o Iesu Keriso e wala awai i le atua manu malo, a wina ane o na au angelu, e tō lau api i lunga i ate o tou malawa, i so se mea, e a ngai i ai, le whaatinoina o lo tō wala wina. Ia o le nei TAEAO, a whailava o Iesu vaenga o mawhatia po whaanono ai, tātou siva i le nei pesi. E whaafo i ai le vi inga i le atua. O awhainga tā na ui ei le savalinga tā vita. Ai na tau nuuro le ato la au i tutono petelema. Siva lo ma tā vita. Ai ui ana ula ai si o na whale tua. Ai whai mai le tala tā vita. O te repo pole ni tala tangata a o au o te siva
au te whaafia i lo watua, ma o avele vi inga i lo watua, aua o ia, na la vea i mai i a te au, mai le ala mamau na savalia, ma mea uma na uiai lau savalinga. Tātou pepese, ma tātou sisiva, i le nei TAEAO.
le suafa pa ia o le atua e manu malo ai I tātou, mai le tala ma upo le nei whātunga, aua le whau a siva mo Yesu, o lou atua malosi e soli ai satani. Ia, e ala ona mawhai ona tātou solia, ngā luenga le li o le lalolangi, mawhaalea o ngā ina, ana tau mawhainga ia te tātou, ona o le tātou whātua matali tonu, masawa vali, I le loto mawalalo, mawhaia le fina ngalo o le atua. Awa ni ngalo whai maile upo le tuspa ia, e te le atua I le wha mawalunga. Au whai ni ngalo ia te tātou, le awali ifo ia le na o e wha pea la tau, ai e tutusa mea ia la tau whaia, ma mea na whaia pe teru malana vaenga le na o. Ai o atu e tuli atu le nganga leanga o ma te moni. Ai whai mai le wali, ai whai mai nganga leanga. Oi, le iari, nga kako whaia whakasian mea leanga po, kako whaia whakasian mea le ko ki whai mai rwai asong kengi. Le ia o na tātou o, ma le whau unga a le atua ia te tātou. Pe o le whetalainga Yesu I ona so, aua nei o tō o ese ma le mea nei, se ia fio ifo, le mana o le anganga pa ia o le atua, e whaau ia te o tō. E mwhai on tātou whaia mea uma, I le loto mawalalo, I le whaatasi mai o Yesu ke wiso, a toa ai ma le whaau unga a le anganga pa ia. E mai tāna tā vita, o le aso o te matau ai I le atua, o te whaatua ia te ia, ma whaia mea malama. A whai na tali le atua le te talo tā vita, e whapena na tali le atua I lau te talo, pe a whai tātou te talo ma le whatau anau, ia le ngata fo I lea, ma le loto le lei, pe o na ai oi ai tā vita I le atua, I le TAEAO ma le TAEAO whai mai le atuae, o te ala usuatu ia te oe, ia e au maia se loto fou mo au, ia e whaia se loto mau mo au, ia e whaia se loto le lei mo au. Le loto le leile na o tāwita, ti nāna sa ili ia le tupu I le nāwai tau, e whasioti ia te ia, ona o le pese anai whawhine fo ia, ia ma mea na whaia e tāwita, ai whai mai le tala tāwita I teimi na mauai o ia, e le o lo lima, I le tangata wa whaauina e le atua. Loto le lei, talo ma vala au I le atua se loto le lei, mo I tātou le nei TAEAO, ona o le tātou taimi, I fe au foi mga luenga ma por kala me fa solo ale tātou wala ata. Tātou o se tātou fa malosi. E tāo soi fo I le sāwalinga, ia malenei aso I fe au mga luenga le whenga iei mo se o tātou atunu. A tātou tele I o le tātou fa malosi le nei TAEAO, e toi momoli atu le Faataoto I woma paanga, ale tātou wala ata o le Faataoto ai tau nuu mai le tātou live le nei TAEAO, e Faataoto atu ia te oile suafo Yesu ke wiso, na I o uso fo I mana I o tua whawhine, I la le tala le lei, I woma pa, e masani, o whapeona mai mua mai ma moli mai fi au tustusia ma wha malosi, I lungo le tātou live le ni TAEAO, ea, whaaftai tele, ai Faataoto atu, I le suafa manu malolo tātou ali o Yesu ke wiso, manuia fi au mga aluenga o le ni aso. Tātou wha malosi e maua I le tusi e peona tu ina atu I lunga. Faataoto na mata upo e ono, whai tauina le fuai upo se fulu ma le ono, male fuai upo se fulu ma le iwa. Faataoto e ono, whai tauina le fuai upo se fulu ma le ono, male fuai upo se fulu ma le iwa. Anga le mai le atua. O mea nei e ono, ua inosia e Yehova. O lona fitu foi, ua matua inosia lava e ia. O le moni mau pepelo na te tautala I mea pepelo. Ma le na te whaatupu ma se inga I uso. O le lona ono le iai le moni mau pepelo ma le na te tautala I mea pepelo. A o le lona fitu le fai mai le fai upo e se fulu ma le ono. O le mea lona fitu ua matua inosia lava e ia. O le tūlanga lea o le na te whaatupuina ma se inga I le wā o uso. Me le whai upos fuma le ono e ono mea o tā ua I le tusi le nei. A le tupu poto. Mai e le fia I aile atua pe ino I aile atua. A o le mea e fitu I ai. O lo tā ua le tusi le Faataoto.
mai o le mea I pito sili lea ona ino ino. Pe le fia I ai le fina ngalo o le atua. O le vaenga le nā o le fia wha autu I ai le tātou wha malosi. Ia mase wha manatu foi I le nei TAEAO. Ia I le pa ia maulunga so tātou atunu. E toi fangu atu ai foi le nei TAEAO. Le foi upu le nā se fulu ma le iwa I le vaenga lo na fitu le nā mai mea ono. Ma mea fitu ia na tā ua le tusi ale Faataoto. Ai o te fia wha malosi le nei TAEAO. Ma avea ma se fangu ia te tātou uma. Le mea lo na fitu. Whai mai o le mea pito I sili lea. O na le fia I ai. Pe ino I ai le atua. O le na te whaatupuina. Ma se inga I le vā uso. E au ngā fōi e whaamanatu fōi ma se whaola. Ia te tātou uma. O e ua tā ua ma whaapea mai ua. Tātou whanau fōwina I le tala le lei. Ma toe whanau ia Iesu ke riso. A o loo whaapea lava. O na whai ma tātou māsani. Le whaatupo mā se inga I le vā uso. Ne e whaapea ane. Na o lo uso tu ofe ma lo uso tau whea ngai na lua whiola whaatasi se tu lou. Lei o le tala noa le upo le atua. O ai lava o lo o ia te oe. O whea lava le mea te anga I ai. E tau nuu ai le upo le atua. A whai ai te whaatupuina I totono le ainga. Te whaatupuina I totono le nuu. E te whaatupuina I totono le kalesia. O oe lava o lo tala noa ai le upo le atua. O se whamalosi mo I tātou. O lo tala noa le tusi leo. E mai o le na te whaatupuina ma se inga I le vauso. O ia o lo whai ma mea ino I aile atu. Arfe sidi. O whea fua I le mea. O whea fua mai ai le whaatupu vevesi lea ma le whaatupu ma se inga lea. Me le tala le tus pa ia ina ua tupu tele le ata mai tupu tele le poto. Ua tupu tele fo I le amio leanga. Tātou wawa ai ma tātou tala noa I le nei vai tau. I le sawa o le sau o le tau faaleanga I lunga upenga ta faailangi. I le sawa o le aluane a saatani I lunga upenga ta faailangi. E oso faia loto mawhina ngalo na I o tātou tangata. E moni ai la le tala a le isi au na e masani o na o faalongo ai. O le atua I fo I satani. O le atua I fo I satani. Ai ngalo ai. O lou lava ia loto fua te eifu. Ma lou lava le manatu ma mawhai lau mele fai. Wafu ai o na e whaia le tūlanga leo le whaatupu ma se inga. Pe whaatupu vewe singa I to tonu. O so se whaala potopotonga. Ia ma to tonu ainga. E whaama mawha le tala noa alau o unanga. Po lau MALU TAEAO I le nei TAEAO. O totonu ao nei o tātou ainga. Leanga o mea tupu totonu ainga. E whaapea fo na tupu I so se mea tātou te oa nga I ai. Tele le tala noa le upo le atua I le vā mauso. Leanga o totonu ainga e afua umai mea umai whai I ma o ma so se mea tātou te oa nga I ai. Ai e fia whaama mawhala I le nei TAEAO le mea pito sili a lea. O te ilofo I au ia. E leo whaapea o na manatu ma mawha I aile to o tele. Pef o loo māsa nia I la ngona mawhina ngalo le pa ia mawalungo o so tātou atunu. E o lava ia te I tātou o loo whaapea o na tālai ma fola le whina ngalo le atua. O le tūlanga leo le talasua po o le tala e to e ai. Ia po tau suanga e whai le aso ma le aso. An tātou wawa ai, o whea le a o le mele o le tala sua. O whea le a o le mele o le tala maalie. Tātou tala maalie le o le mele. An tātou wa ai nei ma tātou whaia le tūlanga o le tala maalie. Ina ia tupu tele le tō e ma le fia I se nofoanga, po se whaala potopotonga, po to tono se ainga. E ese le maa nei o lea, laufufonga fia e maua mai ai. Tā e toto e ma le ainga. Ai sea, ona o le maalie o le tala. Ai a whai se tala maalie e whaatatau I se tasi tangata. Aua ne ngalo ia te tātou. Ua manu alo na whina ngalo. Ai maane le tātou tō e nga le whai. Ai tupu mai e se
se whaalawelawe tātou te rei mawhauwhauina. A le misa, pe vevesi, pe umane. Ua tupu se tūlanga, ua le fia wa ai i ai tātou. A whena a fua mai ai. A fua mai tala na tātou whaia, tātou te tō ai. Ma whaamalia ina ai o tātou mana onga. Ina ia maua le ata, maua le fia, ai tupu ai le manu o le loto se tasi o tangata. Po o ai lava, pe atalii, pe awhawhine, pe uso, pe tuangane, pe tuawhine, pe tamā, pe tina. Aune ngalo ia te tātou whai mai o le whaatupu ma se inga i le wā mauso. E ino i ai le tu. Nei māmasa nia le tātou tulo. Nei māmasa nia le tātou wa ai. Ia mala o tau sila le upu tau sua. Tātou te tau sua ai lea tangata ma lea tangata e whai atu. E lo mea uli, tu lou le mai mo whaafonga se o tātou atunu. E lo mea matala pupoa, ia to e leo le tala tangata, le moto tangata. Pai mai o le tangata e le vai ia. E alo le na o anisi mautala. O anisi tala e whai e to e. Ai ngalo ai o lo o manua le loto. Umane. Tupu ai se pe whea tātou te le i mawhauwhauina. Alo le na, ua whaasanga tau i tangata ia to e. O le ale meo tupu, ua whaatupu et oe maau le tangata le na whaia le tala malie. Le mase inga i le vāo le tangata lea, ma nisi o le au ainga, po nisi o le whaala potopotonga. Tātou wawa ai la i fianga. Aso fia, inu ngā awa, ia, maso o se mea e whaamanatu, pe aso whanau, whaipoiponga, o so se mea lama tātou te oi ai. Tele le tama leo le tausua. Tausua i lunga le awa, tausua i mea whai tele. Whele mea e tua i ai. O le alo na taunu unga. O le ale tala tātou te whaalongolongo ai. Sau se tala fau. Ia, ua molia mai le nei TAEAO se tasi oli ina wha o lima. Ono se inu ngā awa. A tātou tuli nei. Ua tele la tangata. Ia, mea ngai lea ngai le pia. Mea ngai lea ngai le a. Mea ngai lea ngai le o i nā whale. Mea ngai lea ngai le whai atu e nofo i. Ai oi. Ai, aua ni ngalo. E a mata ane le inu ngā awa le nei. E le eise mea na tupu. Ai, ua tasi lua tolu whangu. Ua ona nā. Whaitala sua. Whesopo a i whamatalanga. Vevesi. Ufusu. E le leila le ta oto le whale mai se tūrou. Ai le anga le ta oto loa le whale maliu vai ane le TAEAO i le mai mua whaafonga se o tātou hatunu. Au le mafu anga lea. Le a lea. Le mea pito sili lava leo nā. Ona le iloa e tātou. A mata mai le tala tātou te whaia. A le whamanatu ala porkalame le ne TAEAO. Me mele tusi le Faataoto. E whamanatu ia te tātou. O le ola ma le oti. Ono le pule le laulau whaiva. A he tātou te le tala noa fo i pe whaia se tala. Whai mele tala Iakopo. Ia ma fau mua. Ona tātou tala noa ai lea. Ona tātou whaia ai lea o se tala. O se tala e mo moli atu ai se whi au tāua. Le anga whai mai le tala le tuspa ia. O le manongi o le ola. E o atu ai le ola. O le manongi o le oti. E o atu ai le oti. A tātou whaia se tala le lei. E ola se loto, e ola se anganga. A tātou whaia foi se tala le lei, e tō e nisi, ai manua se tasi. Ona ngalo le a te tātou, ai ia mana tua. O tātou, o e ma, ua whaatupuina le maseinga, i le vālea maleisi tangata. Ona e afua mai, i le mea tātou te le manatu mamafa i ai, o le tātou whaitala malia. Tātou se malia mai lole, tono o ngā luenga. O te leiloa ia te oe olo e mai mua mai, ma e whaafonga mai le ne TAEAO. Pe sao lau tala le whai atu. E nau lo se tasi o tangata e fia, si iso na tūlanga fia, si iso na tutongi, ma fia wa ai atu le tangata lana, wa lua ea ilungalo na ola tau mawhai. Sui ilola na whai ngaluenga. Te ia leo wa usu ma le tio le TAEAO le pule, usu le aso, tau ta lunch, a leo nao le tangata laima walunga atu. Ai ngaloi, o lewa a mata i le moli, e leanga lava, e lo wika ia, whaafianga o wa aile li i lao, o whai alanga kala la, whaafianga o wa aile li i la, o ka whawai ka avale la, whaafianga o wa aile li i la, ngā le usu mai au o kea le iwa, whaafianga o wa aile tangata la, ngā le saua, eva i, alu le fale, alo ngā, o le ale me mana o ai, alu whai, ai le whai whalenga luenga,
O le mea ua tupu. Ua mo moli le tala e faaleaga ai le galuega a le isi tagata o la e fai ma le faamaoni. Ae galo ai, o lai ai le naunautaʻiga ma le mea matautia le totonu o lona loto. Faaleaga le tagata la ina ia faatea ma le galuega pe tuli ma le galuega a ia maua e ia le tulaga le la. Aua ne ngalo le tamaloa na ia faufau na ia toe tautau ai le la au na ia faufauina. Ona o lea se o le mea na fai ana tau mawhai e whaatupu le vevesi i le vao le tupu ma le tangata mo le te kai. Ai uane maua ane le mea moni ma le wha maoni. Ia whela o iai. Toi tautau a leo si toi ina i lana la au na fai. Talu ai le tau mawhai e whaatupu ma se inga i le va o lesi tangata ma lesi tangata. Whamanatu lau por kalame ia te oe le atunu pele, mai tātou malava le uso le tua whine le tamama le tina, e le fia le atua i le tangata na te whaatupu ma se inga i le vā mauso. Tātou wa ai nei vai tau i le sawa o tala whea vea i lunga upenga ta whailangi. E tupu loa se misa lea a inga o mai i lunga, wha mole. E le leile Facebook, e tala noa hai ma whailoa tuai nisi o vaenga tāua. Ia peioa, whailoa le Facebook la upai lai whai, tolu tāra le tau o le pai. Ai le whailoa le Facebook le whaaleanga o lisi tangata ma le tau whai o lisi tangata. E whoringa whapena e au ngā aile au nanga ale a whoile nungo. Social media po le Facebook, tātou te whaamalose le upua le atua pe ona whaatinoina ma whaamalose au na totofia le atua i le aso ma le aso e mai le whaamalose ia vaile a reto leola, daily bread, saunia inisio au na whaamalose whaaleanganga tustusia saunia inisio au na whaaleanganga le tāua ma le au ngale o le au nanga fo ile le Facebook au nisio tātou ia e le whaatonu atu e ne i tusi mai pe whaapea fo iwa whaamasino atu ai tālofa o tele tātou tangata ua manunua fina ngalo maloto ma whewesi a ilunga upenga ta whailangi ma whesopo ai whamatalanga ia ona o lea o le tupu o le mea alu le lima o te mawanga loa o oe a lea na whai mai a o oe a lea a whai aku kou le mawhai o mea mako ke whaia o le loto wha mawalunga ua tupuane ua afu ai ona se tala ma wha amtalanga tu ilunga o le Facebook ia ona whaamanatu leo lau por kalame ia te oe le tala po le whetalainga le atua i to tono le tuspa ia le tusa Iakopo e te le atua i le tangata loto whaamawalunga ai fia o ia i le loto mawalalo ia o le tele na wā o le tātou mata upu ai ona o le tātou taimi e whaai ua tuai whaapea le tātou whaamalosi le nei TAEAO i le tusi ale apostolo Paulo na ave ya Roma fai mai i le Roma se fulma le ono o te fai tau ya te oile ni TAEAO le fai upa se fulma le fitu ma le se fulma le valu fai mai o te ai o iatu foi ia te outou le au soe ia outou va ava ai ie fa atupu fe vai a inga ma mea e tau sua iai o mea ia e le tusa ma le mata upu ua o inai outou ia outou li liu ese foi ia te i la tou. Pai mai le tala ale apostolo, wha mole, outou le au soe, mata ala, tutu ma va ai, ia te i la tou o loo wha atupu fe vai a inga, o loo wha atupu fe misa inga, o loo wha atupu le ola tau suai po le ola amu, i to tonu o so se wha ala potuputonga, fai mai ia outou alo ese ai. Mai wai le o mea ia tusa ma le mata upo lo o inai wa aila le mea tupu ai po le ale mea le fai mai ele apostolo ia alo ese ai tātou matulanga wha penei fai upo esfulu ma le walu fai mai a wā o e whaapea e le au auna i lātou i lo tātou ali i o Iesu Keriso e te whaatupu lo ma se inga pe te tau suai o atu ai ngā tūlanga ia te oe. Aua le ne ngalo e te leo au auna ia Iesu Keriso. Yo e moni ma wha maoni, o leo te tau tua, o leo te au auna, o leo te tau pua, o leo te taritonu ia Iesu, tasi ale atua pe o tala whaiso.
Aia, au fia se fua na e fua mai ai tātou uma. O tātou e o whaatupu vesi, po tātou o whaatupu ai se vai a inga, po tātou o tangata o whaia le whina ngalo o le atua. Whai mai le tāla Paulo, au wā o e whaapea, e le au auna i lātou ilo tātou ali o Iesu Keriso, a o lātou lava manava. Ma lātou whaasese i loto o tangata, ua le manatu leanga, i lo lātou whaane ne ma alofa whaavivi. Mai ne e whaia se mea ina ia, tele aini au viewers, tele aini tangata e follow atu ia te oe, tele aini tangata mai se leanga lava le ali le lava i lele ese, o le kaka la e le aia sesi e whaakusa i le leanga. Mai nei tātou whaapea ai e mana ia le whaalongolongo le nātala. Nei whaatusa ia te tātou le leanga, nei whaatusa ia te tātou le malosi, pe se leanga le malosi la i le ali le la, se leanga le tangata le la, mai nei, mai po le ale upu nai mua, se leanga. Ai le lei alo whaapea atu, e ese le lei o si teine, e ese le lei o si tama, whaafetai i le atua, mo lana mea alofa, mo tangata uma, mo mātua, mo le ainga, mo le ekalesia, mo le nu. Ese le manai o le nā whaupunga pe a tātou whaalongolongo. Ai, whai mai fo i le isi tala e masani o na o whaalongo ai ina i o ta mātua, matutonu fo i o a onga o ta alu ai primary school, asi o mātou nuu i sa fotu. Whai mai, e tupulo se whaale tonu se tamaititi, e mua fesili, e o se tama ai, o se atali o ai, o whesau ai, o whelotu ai, o inga fesili la nai atangia mai ai, o oe, maau, o le atawa ai o nei o tātou mātua, ai liuliwane o tātou, oa, o mea whainga luenga, po tātou amapasa, o le malo o le atua. Tātou leo whaalau iloina le malo o le atua, i le neila lolangi o tātou iai, e au iai i a te tātou, o na tātou tutuhu malosi, matali tonu, le atua soifua Iesu Keriso na maliu mato e tū, na whaamangaloina i tātou, na sui ai, mea uma, na sui tūlanga Iesu Keriso, na avea i o ia maanga sala, tau anga sala ina, tau a mio leanga ina o ia, ina ia fina ngalo le atua, ina ia tau a mio tonuina i tātou. I la Iesu o tele sau e whaasala le lalolangi, aina o sau e whaaola le lalolangi. O le afo i se upu o le tau tamari i la o tau whaafongafonga le pa i o se o tātua tunu le nei TAEAO, i asu atu vai MALU i puenga i loto ma fina ngalo. Talo lava i le mana o le toto Iesu Keriso, e ui maa ngalo ai se wha le tono o la o tau au auna. A o le tatalo, i le mana o le anganga pa ia o le atua, na te momolia i a ai o loto ma fina ngalo la na upu i le nei TAEAO. Fesoa soa ni ina, wha alau tele ina, wha amatala ina, la na upu i a te i tātou i le nei TAEAO. E whai maoso o le tātou sāvalinga, e le ngata i le nei aso, a o aso uma o le olanga ma le soifuanga o lo tātou anga i atuai. Manatua, e whai mawhile o le atua, pe ino le atua, i le tangata na te whaatupu le māseinga i le vā mauso. A o le whetalainga i Iesu e le ia fio i le langi, ia o tou whealofani, pe ona o alofa atu i a te o tou. I le nei TAEAO, se o tātou atu nuu, anga le leile atua i whiau mga aluenga. Whaamanuia le atua i lava singa ese. O a lava tō whinga ua tofi ai lo o tō soifua e le atua e au auna matau tuai. O le whaamalosi alau MALU TAEAO mai lungo le ala ata le Global Kingdom TV. O na sai matau tua i le atua. Ia whaia mea uma, ia vi ia i le atua. I la isaia, o tātou, o le la au, na tutō, i le whatoanga, ina ia fua maola matupu, mo le vi inga o le atua, ai le o so tātou vi inga. Anga le atu le atua, anga le foi le atua, le whenga i o whanau mahoonga, i le kuata whai o le ni tausanga, ia malutia lo o tō soifua, alo ma whanau o so tātou atunu, ia i au whenga iai mahoonga, whai o le ni tausanga, talo foi manatua so tātou atunu o Samoa, i la o tau talo, i le au ma le pō. O i foi o mana o mia se talo o whamalo longa, ia,
a avanoa ia tātou alaata ia po meli, e moli mai ai, se manaonga o lo ilo loto. Tātou tau whai te talo whaatasi i ai. Langa whai mai le tala Iesu, ua na o le anapongi, ma le talo, ma le whaatotua. E ma whai ai, mea ma lava. Mātou whaafetaia oe le atua le nei TAEAO, i lo walofa, ma lo wanga le lei, i lo whaatasi mai le au nanga, ala wala ata i le nei TAEAO po lau 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝, le ali ia mātou wala au, mo moli atu e lo wanganga, pa ia lau upu i le nei TAEAO. Ai aina ai se loto se finangalo, manu malo ina se ngang, mo oe malau whaoratanga lo mātou atua. Ta mawha mole mole wha mangalo mai, le Faataoto i se tala ma se upu o so ona whai, e le tusai malau silafanga le atua wha mole mole malau finangalo. Mangalo i le toto Iesu Keriso o le talo wha manuia Samoa le ali i manuia mai a te oe. Fe au mga luenga o whanau ia o onga i le nei aso. Kawa masausawina i mātou malama le atua. I le mana o lou toto Iesu Keriso whamanuia. I le sunga le whatonu po le sunga le whawhiangainga i a Mikaele ma le whaletua i a Sara ma le whanau. Ia iai manuia o la ua fio. Whamanuia i au na le atua lo mātou ta mai. O lo o whapeo na whiangai la tau, male ngā luenga o le tala ina o lo malo, i to tono o nuu, ma fio anga, i to tono e ka le sia maso o se vaenga, ia iai au whamnianga lo mātou tama. Sile o whamnianga o lo nuu o Israelu le ali ie, malutia Israelu i a awa lofa o la ua fio. Tātou ma oi le nei aso, se ia i u le nei aso ina ua polo mātou atua, vi ia lo sua whamamalu e le au noa. O ai se tas, o fia maua lau wha malolonga i mai o le tino, ma so se vaenga lama le ali i le suafo Iesu Keriso, mātou te vala au atuai, pa iane, pa ifo, pa iatu, le wha malolonga i a te ilatou. Whaaftai Iesu i lau wha malolonga, ua malolo ai i mātou, ia vi ia oe e wha babau, nei māso umalama. Amen, ma amen. Manuia tele le ne yaso Samoa, tātou wheloa i le nawa yaso, i le alofa ma le anga le lei o le atua. Ai toi mamori atu le awhitai tele i nai o tātou company lofa peona langolango sua i tātou 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚥 i le aso ma le aso. Whamanuia tele le atua, tō whāsoifua.
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Faataoto, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚟𝚑𝚡, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚟𝚑𝚡 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚟𝚑𝚡, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚟𝚡, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚟𝚡 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚟𝚡 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.